atok anu lapen NC Hills angkang antame aron alam lapen 6 alam itu kana ketan pagka bangku mati APHLC party amaiku sarjaya gathar IAS lapen itu upay kami itu na Central Committee long General Secretary Professor Sarjiri Rong Kejai lapen APHLC pen ada ketong doon Central Committee Atheng-No Sarpo lapen LAC along Atheng-No Sarpo doan lapen Women Wing pen dami nagkitong doon atong injir atong masih di Mardia atong doan lapen constituency wise na nagkitong doon APHLC Atheng-No doan patame APHLC kakatitong kardong ng atong Hino pa din ito kardong Ilihin pen dami apor and duelo Athema Korganti ang constituency lagi kedamtang apor hutame APHLC aphan amahan kapatian pati isi ining teklong ang constituency silitong hokpon lo lapen non kilang gilang andame labangso apor ganti ang constituency lo APHLC aphan kating hon APHLC aphan ajakong kapang tanggi 6th schedule implement a hokpen implement wek nanti lapen article 244A along wek nanti kurak sila tu masar jaya ka harapan kedam tangan susai abut palong pon tudi bisini lagi tepon pamen lasi jephan uji lam tawilo nilihin perjas ini komsi bak nili endu joko ili tu masar tunduk lasi labanso akachisong APHLC itu akachisong nangkok laki nang tumkadu ko beta chinilo kedamtang apor hutame APHLC amhang hektia ko betame ili tumasar 6th schedule implementation committee halabang so committee dan nakenglo upia porlo labang so 6th schedule committee implementation committee alangli amhang pat heknangko amahan dapat heknan ko kabangkalahin lo 6th schedule implementation committee itu masal jaya ka mga pathek laki alangli CM ke claim ye kimanje bhat MP ke pamanje bhat MLA ke pamanje bhat abang so kiman benle abang so implementation alangli amhang pathek kali alangli 6th schedule aron chini plot 6th schedule aron klardak ben chini lasi wrong group atung phan kapat chini dia kantil bangsa komiti kesimar lapen labangso komiti kasemar pen 6th schedule awareness atok anu kami pangcenglo NC Hills pangcenglo ha burulen kadu ubianta la so a komiti kita alang li siding kondo minaan tumil chini gembe alang li woreng warsai IAS officer klembom hut pen dame DC Kamrup klembom hut pen dame Burulen no principal secretary alang lembong mutame la aron alam awareness kipi jerok to kamay kipi banggalang linton te kasi dakar biang long lapen NC Hills tame alang li pangcheng lo lapen labang su aron kapachingia jo Raat atum tame dan cetudun lo lapen Raat atum dan cetudun pen alle kacu NC teknenge bangke Karbi ang long atong mas council long elected pen kani from atong banglo. 6th schedule aron radaphan kapachini ili to masar borilo alle ka tuen thegning bangke aron ka implement thegning bangke Karbi ang long atong mas council long kani atong alang tum alle tuen thegning banglo. Sida alang litum pi theg the tikrong hai he lapen implementation claim di pada execution ta alang litum claim aja. Lasi, ili tum inghongan ke inghong lo, alang ili tum han claim ibon pada ili tum culang lo. Lata claim ke, lapen labangso ke claim ke, ili tum kacong hong tu selen aso no bangke, ningkan isi, cong hong detap claim ke, ningkan isi, inghong ko ka claim ke, amasya ningkan phone ningkan trok ta. Ke claim vek nangi, ke claim ceng nangi asai, la bangke council atau ke claim ke claim ceng nangi asai, ili tu masar kupilo itu mana kita